Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 8 August 2017, Mukor TVr hóborottí añí Nur Fattír Killa, onorár hañsé Rasidongor Razar Bilor Zadi Brang hoódde Busidongor Rasidongor e elakar hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Zibá tali donir moónir torfótti Ruáingga zati bái endóllai ki hóbor ainné dé yían añí onoráre foóñsai dir. Kiyólla añáttu bec hóbor decór bútoror oinno zagat notáileyó añár hóboror torfótti onorá hár wokót mazé zará báiyaindé nobuzóde báiyain táibou, Bormá hotá, Mok hotá, tarár hañsé mesej yían foóñsa zade kiyén hoilé, zará Moge Ruáinggalla bóliyóre ze buraigín gorér, Mok telibicónor mazé ziíne burai gorér, añí kintu ziyán bicí zoruri buli buzí, onorár hañsé cis yíanoré zeddúr fari eddúr nizor hái onorár héçe foóñsai di. Acá gorír onorá fúniyóre aram faiba, incálla, añálla dua goríba. Aró héndilla mozid hóbor ókkol táile híinoré loiyóre añí onorár hañsé ze honó Bormá senelor mazé ze honó bura hotá Ruáinggalla estemal goijjé, añí híin onorá foijjonto foóñsai diyum Mukor TVr niusor torfótti. Ar eçé Mukor TVr mazé ziín niki bútore baáre fitfat, bútore sódorgath hoódua, harbari ba, eçé zibá uottí Cárminor fothú dede, ar uottí Cárminor fothú wagaira wagaira dede, híba Mukor TV no, onorá saiyó golotor sáñte, híba diyóre onorár hañsé foóñsa diyé buli tháriba. Híba uggúa maincé, manúic honó nosiní, uggúa maincé loiyóre híkkat goríyóre onorár hañsé fúna de, mogor añár honó sual nái. Abbar añí dir buliyóre onorá yían nobuijjó, zará foráleká asé, tará de buzí faribá, alhamdulillah, zarár hañsé ekkána gorí hom asé, tará ónno faileyó añí zanai dir, uottí Cárminor cokól dekíba, bútore Mukor TVr hóbor dekíba, hásaton ibá Mukor TVr hóbor ói, lekin baáttu fitfat, bútore sódorgath. Acá gorír buijjó buli, ehón onoráre tofsir hoói. Rasidongor Haandongor mazé ze mamalagán Ruáinggalla buliyóre goríyóre aiyér Moge, héçe ehón sikiuritir bicí zorurot buli hoóiyoré añárár Arbícanor hóborottí, oinno oinno hóborottí ainné dé asé. Sikiuritir bicí zorurot buli hoói keéngorí mamala tulé soó, kintu manúic ókkol bicí issá Zadi Brangor eskulor mazé liyaiccé enkor fuain ókkol. Te fuain suain eskulot zai nofarér foóila en hoiyóre mosálagan tulílo, hóde, hóraf maincólla buli fuain suain eskulot zai nofarér. Toi hóraf maincóre kontrol goríbolla sikiuritir bicí zorurot enkor. Héçe ziín onorár hañsé maitto aiyé éçe militeri asé dé yían zana giyé. Toi hóraf maincólla buliyóre de asé, sikiuriti zorurot en hoiyóre, sikiuriti keén goillé óibo dé yían Mogottú fusár gorér telifónor duara, tali dooniye. Toi tali dooniye de fusár gorédde, héçe tará juab der, añárár fuain suainde fonná fori nofarér, añárár zanor honó sikiuriti nái. Añí hoitó saidde ki hoilé, Mukor TVr antasottú hoitó saidde, tuáñrár zanor honó sikiuriti nái de nái, tuáñra to moijjós, yar bade dec eri di zagói, nofaillé bordac gorí nofaródde óile eri di zagói, hotá yían bade ar honó rasta asé né? Te tará zu buzédde, tará nizoré nize hókumotor hañsé din bodin dhoilla bodhoilla goríyoré, aitem ókkol tulíyoré, demagoré gúrai, tarár murubbi ókkolor torfótti bana sikiuriti bec goró, sikiuriti bec goró, mani Mogoré átiyar do, dec sóilto mone hoilé, héndilla hoitó saádde, háseton hókumote e golot ham nogoríbou, kiyólla, hítara zodi 10 fua dedde óile 80,000 tará baáttu kiniyoré gólaiyoré de asé, uitaragín 1 gónthar bútore hálas goríbou din beggún hoó fare, decór mazé héndilla di nofaré, héndilla nodibóu yó. Bol asé de inor bútore tarár fuain suain asé de, tarár átar thíka faibóu, héndilla faribóu, noóile honó din udda cis íba kobul nogoríbou Naingendor Thaing Hátuniye. Ebot mazé aziya mitin goijjé cóor ókkolé hodún ar hodún nappi haiya Moge ar hodún cóore duní fathi, duní maincé miliyóre Aikkabot mazé mitin goijjé dé, añára modot goré dé nogoré dé, ziín fathi asé, híin añáráttu Arkanor mazé nolager, híin añára nosái. Kiyólla, modot goittó aiyé dé buli hoiyóre tará ettorfá de asé musolmanoré modot goríyoré zagói en hoi. tará aziya eggúa zoruri mitin boiccé buli hoiyóre, Aikkafot mazé eggúa tará doóñr doóñr Mogór bútore ziín hítarar uore hókumot sola de manúic ókkol asé, taráttu yó dui ekzon beçaik bazuk át diyóre, taráttu yó hozzon dola gorí, noiya gorí uggúa manúic dola goillé dua, edún Mogór bansalor mazé bicí te, honó honó zagar mazé 50 zon, 100 zone dúlla oppa de, zar zar dukké tete morer, e alar fuañla indi, dec loi thana sula gorer. Hítara óre garamot, gañot tañot asé de, iín maincé hoói udda no fare, iín ki en óiye mamala, duniyai ki endilla ói zargói. Hítara sinta goredde, iíne honó musolman ókkole añáráre haçibó ni, tará sinta ye tará mori zagói. Yar age bout bosór agottú lota hín añáráttu mamalat ókkol zana goijjá asé. Lekin yiántu hoógguá ya, Bangladecór Rangamatir torfótti zagattí manúic hodún loizai loizai zaga zaga rakí rakíyore hítara yé mitin goredde, tará yé gulín tuledde, yián bekkúne thára foribó, hítara bicí issá Rohingya hotá buzé. Tará zoruri mitin goijjé de, modot goré de, modot no goré de, hé faáthi goré no goré de, ziín asé, híin añára no sai, añár decót mazé, barbar añárar elakar mazé, modot goré de faáthi buli hoi, aiyóre Rohingyare ziíne modot goríyore zagói, Rohingyalla hotá hoi zagói, hé faáthi híin añára no sai, híinor duara añárar dec hóraf ói zargói de hoi, tará de asé uggúa narazgiri uggúa mitin gorílo aziya. Bol háliya. Ki hoilo? Dairek Prenia Surar hañsé no? Óre zeén mein zagat zaiyóre, ítara hókumotor torfótti Mongdólla buliyóre, síra goríyore, Mokfara ziín asé, iínollá buliyóre, bondukor bebosta goríbollá tará aziya ziín cúuror mitin goijjé, iínor mazé zanai diyé sáfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.